Hello, my people. If man and woman dey inside the other room, dey dance gbes kelebe, harry go go, you know how e dey take be, and you come begin dey hear, "Oh baby, I'm coming, I'm coming, oh baby, I'm coming, I'm coming." And na that man dey talk that one. Then you come dey hear the woman voice dey talk say, "Honey, abeg, come, abeg, come, abeg, come, abeg, come." The woman come be like say e dey beg the man say, "Abeg, honey, come, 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 come." You know say the woman body don finish. Na so our situation be for this we country. We dey call DT say, "Oga DT, make you begin dey come. We no mind. Even if you be 1 minute man, no wahala, just come. We don tire for this country. Help us come, come settle matter." Na our wahala be that for now. Hello, my people. Make una help me tap, share, follow, and like. And anything wey dey una mind, make una go for comment section, drop am there. If I see am, I go respond. All right, guys, see you.